Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziyar breaking news. Alhamdulillah, añí Muhammad Sharif, Arkan Times anchor. Dec bidecót asé dé Rohingya bái boináin bekkúnoré Arkan Times team or torfóttun Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar hotá óiye dé, ziín dec bidecót, baár decór modé, third country modé resettlement goríbolla báfa sinta gorédde yíanot UNHCR or torfóttun Rohingya refugee ókkoloré dusára third country modé loi zaibóu dé yíanor fúañtina. Héndilla aró fañssán decór manúicoré baár decót loi zaibór asé buli yó UNHCR or torfóttun aziya kanuni statement or modé elan goijjé dé. Ér bútore Rohingya refugee Bangladecór bútottún 2 lákor uore foijjonto loi zaibór asé buli yó UN or torfóttun officially elan goijjé. Sóuwan decór bútottún 30 lákor uore foijjonto manúic baár decót resettlement gorí zaibóu dé dec ínor nam dóijje dé America, Canada, Australia, Germany. Héndilla aró becá-becí dec ókkolor bútore larái edde ferecanir zoriyatte héndilla zulúm háiye dé refugee ókkoloré muúmikká resettlement gorí zaibóu dé éçe bútottún Syria yó becá-becí asé dé yían zana giyé, zibá UNHCR or Assistant Deputy Director Mrs Ruben Darin or torfóttun elan goijjé. Héndilla baár decór modé resettlement goríbou dé Rohingya hínolla buli muúmikká cántir torok táki fare dé héndilla mabala loiyóna ham ókkol goríbor asé. Baár decór modé refugee ókkoloré resettlement goríbou dé dec ínor nam dóijje dé éçe bútore Amerikar President Joe Biden edde, Australiar Prime Minister Albanese edde, Canadar Prime Minister Justin Trudeau edde, Germanor Prime Minister Olaf or hókumotor torfóttun loi zaibór asé buli yó UNHCR or hotá hoiyá zimmadar Mrs Ruben Darin or torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé. Héçe bútottún refugee 30 lákor uore foijjonto loi zaibóu dé éçe. Decór modé 2025 or modé resettlement gorí loi zaibóu dé éçe bútottún ek lombor or modé Myanmar Rohingya refugee ziín zulúm háiyona héndilla Bangladecór dé Bormar bútore asé dé Rohingya ókkololla buli third country modé oinno dusára decót resettlement gorí loi zaibóu dé éçe bútottún refugee óiye dé 2,26,000, Afganistanor refugee óiye dé 5,58,000, Soudanor refugee óiye dé 1,72,000, Doin Soudanor refugee óiye dé 2,42,000, Siriyar refugee óiye dé 9,33,000 uore foijjonto loi zaibór asé buli yó UNHCR or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Kengor bútottún 1,58,000 uore foijjonto refugee yó third country dusára decót loi zaibóu dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla 2030 or bútore becá-becí refugee ókkol héndilla 10 lákor uore foijjonto loi zaibór asé buli yó UNHCR or torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé refugee ón din bodin bari aiyé dé yíanor uore 2024 edde héndilla 2017 lóti Arob dec edde héndilla Borma, Soudan, Afganistan, Siriya, Kengo modé bicí refugee ónor zoriya manúic ókkolottún hána fina loi, dabai ocút loi, héndilla aró becá-becí rape edde héndilla human right violation goijjé dé mabala zoriya. Refugee iínoré baár decór modé loi zaiyóna cántir torof rakíbolla buli hás gorí Amerikanor modé zaibolla becá-becí refugee ókkol toiyarit loiyé dé éçe bútore Siriyar refugee becá-becí asé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla sairgán dec iínor modé Rohingya ókkoloré yó resettlement gorí zaibóu dé éçe Rohingya 2 lákor uore foijjonto asé dé yían zana giyé. Iín ó manúic ziín niki bicí noromor hálotor modé asé, héndilla manúic ín 2025-or bútore 25-or modé loiza cúru gorí zaibar asé buli yó UNHCR torfóttun elan goijjé. UN or torfóttun baár decór modé third country resettlement gorédde yíanot Rohingya refugee ókkolore héndilla Borma repatriation goríbo hoódde mamela yíanor modé Rohingyar lakkán perecani asór forit fare buli hoi héndilla siyasi dhaidor ókkole báfa sinta goríle yó manúic bekkúnore dusára third country resettlement goríbo de héndilla no tákile yó noromor hálotor modé asé de héndilla manúic basíyona dusára decót loizaibolla America, Canada, Australia, Germany modé toiyarit asé buli yó UN or torfóttun hoiyé. Héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecór bútore asé de ítara baár decót zaibolla saádde óile Arkanor mosola lamba ói zaibo de yíanor fúañti resettlement gorá yían Rohingyalla behétor ne perecani ne mamela yíanore siyasi dhaidor ókkole báfa sintat goríle yó muúmikká Rohingya ókkolore héndilla cántir torof hefazoti entezam loi Borma wafes dibolla yó kucícot asé buli yó UN or torfóttu yó hoiyé. Héndilla powerful dec Canada, America, Australia, German, héndilla aró Japan or torfóttu yó Rohingya ókkolore ódode baár decór modé third country modé resettlement goríbolla de modot gorí kessú cántir torof Borma wafes dibolla dunimikká kucícot asé de yíanor fúañti yó na. Héndilla ehónor thaimor modé UN or torfóttun muúmikká refugee ókkol din bodin bari aiyé de yíanor uore perecani de manúic ínor loraire bon goríbolla de cántir torof Borma wafes dibolla de héndilla decór bútore loraire thándar torof goríyena mamelare hól gorí Rohingya de oinno refugee ókkolore yó cántir torof góror modé wafes dibolla kucícot asé buli yó UN or torfóttun hoiyé. Maungdaw de Buthidaung, Aikya, Rathedaung, héndilla aró Yaungchang de becá-becí cóor ókkolor bútore házaror uore yíanor fúañti yó na. Héndilla ehónor thaimor modé UN or torfóttun muúmikká refugee ókkol din bodin bari aiyé de yíanor uore perecani de manúic ínor loraire bon goríbolla de cántir torof Borma wafes dibolla de héndilla decór bútore loraire thándar torof goríyena mamelare hól gorí Rohingya de oinno refugee ókkolore yó cántir torof góror modé wafes dibolla kucícot asé buli yó UN or torfóttun hoiyé. Maungdaw de Buthidaung, Aikya, Rathedaung, héndilla aró Yaungchang de becá-becí cóor ókkolor bútore házaror uore foijjonto refugee ókkol begóror hálotot foriyena fara thon ókkol furadonor zoriya Rohingya ókkolottún dabai ocút, hána fina, sáf faní no tónor zoriya becá-becí gura fuain ókkolottún biyaram loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Muúmikká héndilla zórodde borosát becá-becí aiyédde óile e Rohingya ókkololla honó oinno mikká jan basaibálla, hána fina háibolla de ar ítaralla honó sefti no tákibo de yíanot Rohingya ókkol bicí dhorodde afsúsor modé asé. Rohingyar mamela yíanoré UN International HRW, OIC de, héndilla UN Security Council de, ICC de, ICJ torfóttu de, America de, héndilla powerful decór torfóttu mamela yíanor uore Arkan State or bútore soledde zulumore foreign action loiyóna bon goríbolla de, koum dórmo forók gorí Rohingyare dui lombor genocide gorédde yíanot bicí Rohingya ókkolor jan ókkol hári giyói de yíanor fúañti Arkanor bútore internet no tónor zoriya netore bon gorí Rohingya ókkolore zulum gorédde yían duniyar muúntu mithaiyóna cúp mari second genocide or alamot loi gorí aiyédde yíanor uore duniyar torfóttun mamela yíanoré tahkikat gorí Rohingyar uore insaniyotor modot foóñsaibálla de héndilla military de Mog bagi dhayor lorair dormiyanor mazé Rohingyare target gorí fara ókkol furadi zulum gorí mari féledde yían duniyar torfóttun becá-becí nozor don. Aró fúañti fúañti Rohingya ókkolore farattún nelai diyóna becá-becí saman ókkol héndilla kimoti sis ókkol Rohingya dán sól goru sól ókkol dhahati gorí lutfat gorí duni Mogor dhaiye de military dhaiye lussan gorí loizar gorí de yíanot Rohingya ókkole bicí perecani gorér. Ehónor thaimor modé Maungdaw cóoror modé becá-becí lorai soledde ibát Rohingya ókkololla dáibolla fot no fadde yíanor fúañti Rohingya ókkolor gura fuain maa bóinain faijje decóitta ólor jan ókkol hári zargói buli yó hoiyé. Dec bidecót Rohingyalla ham gorédde héndilla activist murubbi dhaidor beggíle ek unity óiyena nizor hók nizor right ore wafes faibolla buli koum dórmo zat forók no gorí beggúne miliyóne ettefak óiyore cántir torof nizor hókore faibolla self defense gorí mukabela gorí aiyón beca beci zoruri. Rohingyar uore Arakan State or bútore genocide de zulum ókkol soledde inore bon goríbolla de fura duniyar muntu demonstration de hortal de cántir torof protest gorón beca beci zoruri. Héndilla ehónor thaimor bútore Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta 10 lakor uore foijjonto fori asé de. Héndilla Rohingya ókkolor kemor bútore din bodin hórom maicor dhai ókkol miliyóne Rohingyar gór ókkol fura di féler, Rohingya ókkolore mara dóre, héndilla Rohingyar fuain ókkol dóriyóne loizai Mog edde Mog bagi dhai ókkolore di féler de yíanot ma baf ókkol beca beci kemot perecanit asé buliyó Arakan Times or modde report goijjé de asé. Mamela yíanor uore international de Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor hottún kemor bútore soledde serious crimes de killer ókkol de héndilla hórom maicor dhai ókkolore action lon beca beci zoruri. Rohingyar dhaidor ókkol dec bidecot koumor zimmadar murubbi activist héndilla beca beci koumolla báfa sinta goredde organization activist ókkol miliyóne Arakanor zobinor modde soledde Rohingyar mamelare hól goríbolla de, Rohingyalla insaniyotor modot foóñsaibolla de, héndilla hala ranga leça boli uttor doin fuk fosím forok nogorí beggúne ek tebilot aiyóne cántir torof mili nizor hók, nizor azadi, nizor koumor uore soledde genocide ore bon gorí nizor bisar de nizor right ore faibolla ettefak ón beca beci zoruri. Cúkuriya. Arakan Times hóbor soóiya, fúnoiya, like, comment, share goríya beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.